Hatchungnung Pakai Jesu min in kahung tauve. Amen. Pathen in phatthei boh cheh tauhen o. Tin jing lai jong le, Evangelist hin Doctor Hegin, kipa vessel kum ha vel vel ute. Tin koma, pa thun lu chi ko tin. Mun ni Evangelist ni, pusi tin le. Imu ben le ba, insung mimal taona, eima chang mimal taona. Pa jong ana lut jing utin. Atin Pathen in Doctor Hegin in simdoh banga, inam pumpi uva Pathen thuphon itahsan tah uva, Pathen in chung uva thil um ding agon ho imu lou diu ahi toh lhonin, taona le komu te tahsan thei lou lai ho. Adeh in eiho hi Christian ihiuvin, Pathen lacha Reverend Pastor ho kinem le kingai, amaho seisei dih dinga ana gel te ding. Tunin amaho tahsan ngai pouvin. Tunin Pathen lacha ho tahsan thei lou ding a, nasatah a taona ana bol ute.